Hrơi anai, hrơi pă, hrơi khua kiăng 10, ƀơi črăn hiăp. Mathiơ črăn 22, glông 1 truh pơ 4. Yêsu Khua yua dơ̆ng tơlơi pơhmâo đah mơ̆ laĭ glaĭ kơ ƀing gơñu tui anai: Dêh čar pơtao Adai jing kar sa čô ơi pơtao anŭn pơprăp pơhuă pơdŏ ană ñu. Ñu pơđar ƀing ding kơna ñu, ñu iâu ƀing pô ñu čem laĭ: Rai ƀơ̆ng huă bĕ, samơ̆ gơñu ƀu gưt rai ôh. Ơi pơtao pơđar ƀing ding kơna pơkŏn dơ̆ng hăng laĭ: Čih laĭ bĕ kơ ƀing pô kâo jak laih: Anai, asơi añăm kâo pơprăp laih, rơmô tơnâo hlâo rơmuă kâo laih, djŏp mơta pơprai laih, rai ƀơ̆ng huă bĕ. Samơ̆ gơñu ƀu lăng ôh, ha pô ha tui jơlan gơñu nao, đa nao pơ hmua, đa nao mơdrô. Hmâo ƀing pơkŏn dơ̆ng, mă ƀing ding kơna ơi pơtao tơpĭ hăng pơdjai hĭ. Ơi pơtao rơañ pơđar ƀing tơhan pơrăm ƀing pô pơdjai mơnuih anŭn, čuh plơi gơñu. Laih anŭn, ơi pơtao laĭ kơ ƀing ding kơna: Asơi añăm pơprăp laih, samơ̆ ƀing pô kâo jak laih ƀu gơ̆ ôh. Anŭn ƀing gih tơbiă nao bĕ pơ djŏp jơlan klah, dŭm čô ƀing pô tui gih ƀuh, gih jak bĕ gơñu rai ƀơ̆ng huă. Ƀing ding kơna tơbiă nao pơ djŏp jơlan prŏng, pơƀut abih ƀing pô gơñu bưp, tơm hiam tơm sat, anŭn sang huă ƀơ̆ng huă bĕ tơkuai laih. Ơi pơtao mŭt lăng ƀing ƀơ̆ng huă, ñu ƀuh ƀơi anŭn hmâo sa čô ƀu krŭ ôh ao pơdŏ ung mô̆. Ñu laĭ kơ ơi pơtao laĭ anŭn: Ơ jang, hiư̆m gơ̆ thâo mŭt amăng anai hăng ao ƀu pơdŏ ung mô̆ lĕ? Pô anŭn dŏ lơleh. Anŭn ơi pơtao laĭ kơ ƀing ding kơna: Čăp bĕ tơkai tơngan ñu, hăng glŏm bĕ ñu pơ glai rơngiao, amăng kơnăm mơmŏt, ƀơi anŭn amra kăp ia kĕ tơgơi. Kơyua dah iâu lu samơ̆ ruah ngă hui pô đôč. Kơyua ơ tui lăng tui mai tui khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu pơhmâo kơ tơlơi dêh čar pơtao Adai. Kar sa čô ơi pơtao anŭn pơdŏ ană ñu, hăng ñu pơprăp asơi huă añăm ƀơ̆ng, rơmô tơnâo hlâo rơmuă hăng ñu kơkuh laih. Kơnơ̆ng kơ iâu jak ƀing ană mơnuih kiăng kơ nao ƀơ̆ng huă đôč. Samơ̆ ƀu hmâo pô ôh, hăng pha pô pha jơlan nao, đa nao pơ hmua, đa nao mơdrô. Anŭn yơh jing hiăp Yêsu Khua ñu pơhmâo anai. Jing tơlơi jơnum Adai, jing ta mơ̆ rơđah yơh. Yơh pô, yơh plơi, mơ̆ đam mơ̆ lŏn tơnah anai mơ̆ thâo abih yơh. Jing tơlơi đaŏ hăng thâo yơh, jing sa čô Yêsu Khua. Samơ̆ ƀu hmâo pô tui gưt. Biă đôč. Hmâo dơ̆ng mơ̆n, hiăp ñu laĭ mơ̆ng anai yơh. Laih anŭn, ƀing ding kơna Khua arăng ñu, ơi pơtao pơđar anŭn, jing mă pơdjai hĭ, pơtĕ hĭ. Anŭn či laĭ, hơdip rĭm čô ƀing ta ƀu gưt ôh kơ hiăp Khua. Hăng ta weh hĭ, ta nao tui hlai jơlan ta kiăng. Laih anŭn ơi pơtao ñu iâu jak lu yơh. Hăng nao huă pơ sang yơh, či laĭ mă anih dŏ ƀơ̆ng huă anŭn. Či laĭ rĭm čô ƀing ta, ơi jơnum, či laĭ huă yơh mơ̆ng sang Khua. Samơ̆ ñu lăng hmâo sa čô ƀu krŭ ôh sum ao pơdŏ ung mô̆, hăng ñu tơña čơkơi anŭn: Hiư̆m ih thâo rai pơ anai ƀu pơkrŭ ôh sum ao pơdŏ ung mô̆? Hăng pô anŭn ñu ƀu khĭn hiăp ôh, hăng dŏ lơleh. Hăng ñu pơđar tơhan ñu čăp glŏm hĭ pơ rơngiao hăng glŏm ƀơi anŭn hmâo anih amăng kơnăm mơmŏt hăng kĕ tơgơi hăng čăp ia. Anŭn ñu mơ̆ laĭ lu pô, samơ̆ hui pô mơ̆n hăng laĭ. Anŭn jing jơnum Adai jing rĭm čô ƀing ta. Ta nao jơnum, samơ̆ ta ƀu mĭn ôh pran jua ta, kơ prăk, ñu lĕ kiăng kơ gŭp găl hăng djơ̆ hăng bruă Khua kiăng. Anŭn jing rĭm čô ƀing ta, či ƀuh dŏ mơta hăng sa jơnum đôč, samơ̆ pran jua ta lĕ pơkŏn, jing kar pran jua ta hrup ñu lĕ sum ao ƀu pơprŭt djơ̆ mơ̆, jing kar lĕ pran jua ta ka ƀu thâo pơprăp ôh, pran jua hăng čơkă ta. Anŭn jing tơlơi hiăp Yêsu Khua ñu pơhmâo tơlơi anai. Jing kơ ruai tui anŭn, jing kơ rơkâo ƀing ta. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, lơ̆m ta hơdip jơnum kiăng ta thâo pơprăp pran jua. Wơ̆t kơ pô hrup mơ̆n. Ƀing ta ñu lĕ hrơi nao kiăng kơ rĭm čô ƀing ta kiăng kơ mŭt ngă hrŏm. Kiăng thâo pran jua ta pô soh sat thâo hmâo biă, thâo pơprăp biă, jing gŭp găl hăng ta biă. Jing kơ bơni Ama Adai, kơ bơni Khua, kơ bơni.